He tikanga taketake nā te iwi o Ngāti Waewae e kaha nei te whakarauoratia ake e te iwi i ēnei rā nei. Ko te mau taiaha a ngā wāhine me tā rātou mahi i te wero ki runga i tō rātou marae te kaupapa kōrero nui ki runga Pukamata i tēnei wā. I rapu whakamārama a Irena Smith mō tēnei tūāhuatanga whakahirahira o Ngāti Waewae, anei rā tana pūrongo. Heke iho ana i ō rātou rangatira wahine, e kawea tonu nei ngā uri i ā rātou tikanga taketake. I te wā e mahi ana mātou i ēnei mahi ko te mea nui hei, hei tiaki i tō mātou hapū, hei tiaki i ō mātou tikanga, hei whakapāho atu ki te ao, koinei mātou a Ngāti Waewae, koinei ā mātou tikanga. Ko Moana Lee tētahi kua akona i ngā kōrero e pā ana ki tēnei mahi, hei whakaora anō. Kātahi anō tō mātou whare tipuna hou kia hanga, ā, nō reira he tikanga tērā i i hiahia ai mātou we me ā mātou kaiako, kaumātua, taua poua ki te whakahoki mai ki tō tātou, ki tō tātou whare tipuna. I roto i tēnei pohiri ki te kāhui rangatira ā-iwi, i rongo, i kitea hoki te whakahīhī me te whakaaro kotahi a te iwi i runga i tō rātou papa tūwaewae. Ko Papakura tētahi tō mātou tipuna wahine ana Koia tētahi wahine kirikawa ki te rākau, anō hoki tana kōhine a Nihorere, koia hoki taku tipuna. Nō reira, i tēnei rā, i puta mai mātou ngā wahine o tēnei ope taua ki te wero atu ki ngā rangatira nō ngā iwi katoa o Aotearoa. E ai anō ki ngā wāhine toa o tēnei marae, i te taenga mai o ngā māngai nō ngā iwi maha o te motu, me te hiki anō i te wero i whakatakotohia ki mua i tō rātou aroaro, kua tau, kua mana tō rātou tikanga. Me pēnei taku kōrero, mai rānō tēnā āhua a te wahine, engari katahi anō ka puta mai i te rā nei, e tino harikoa ana au, ā, kua tū kaha, kua tū manawa nui e ngā wāhine. Otirā kei te kaha korerohia ngā wahine nei e te tokomaha. Kei tēnā, kei tēnā ōna ake whakaaro, ko te tumanako mā te māramatanga ka mōhio. Kāore he uaua ina ka mōhio te tangata he tika ēnei mahi ki a ia, he tika, he tika ēnei tikanga ki a ia. Kaua e mahara ake mō, mō ngā tikanga o iwi kē. Nō te mea koinei tā mātou tikanga, nō reira, he tika ki a mātou. Me te aha, mā te mahi tahi a ngā wahine me ngā tāne e noho taurite ai te mana, hei pupuri i te ahi kā o tā rātou tipuna whare. Irana Smith, Te Karere.